kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Rabiin, Randy, apay adi ka pa'y maturog. Sa anak nga rin na makaturog, girly, bakit? Ay nawaw, itian niya makagapo. Mariknak, tinervyos ko, bakit? Ileksyonan inton bigat. Maturog ka kitdi, tapno adda pigsam inton bigat. Panag ko nang bakit? Agdangat at tinamnama ang mga bakak kas kagawan. Depende no ado ti mangibutuskan ka. Ado dagiti ka baranggayan tayo nga mamok, bakit? Agda ni Pare Julius. Ni bakit na, ni nanang na. Dagiti ka kasinsing ko. Dagiti ka kasinsin mo. Ni nanang, ni tatang, ato. Maturog ka pa'y kitdi lakay. Sana kumkumpormi ti pampanunutan. Palilandi, congratulations! Ayo ka. May sa kami tila kagawa diti balangay tayo, pali. Jack expect talent ang mga abak ka, pali. Ha? Sumil na gaya, masalang ang makaturog iti rami, pare. Agsilibel tayo ng alo dyan, pali. Sa dino ti kayat mo, pare. Ije balayo, yan tangay ng abak kakagawad. Agsat tayo mo, pali. Ang mga numakaungat ni bakit ko, pare. Ang mumutin na dyan, numakaungat, pare. Ay nawaw, italaang mitmanin. Isilibel tayo ti panangabak mo, pali. Imposible met, no saan nakapailayang apalubusan ni bakit mo. Yung pare, inton malam itong arutan. Wan pale, isaganam ti alak kan pulutan. Tau may kamila ngayon makainom. Hey! Nagbanglut-ilot-lutom apang rabian tayo, aran di lakay. Sapay nakaset up ang tilamisa ni Jeruar. Anya ti okasyon lakay. Saan mat nga ita ti anniversary ta? Sana talaga, girly, bakit? Umay dagiti kumparik inton matamtama. Agset kami. Iso nga nang irwarak iti tugawan kilamisaan. Iti irwar ti pagiinuman mi. Tapno saan amanisturbo ti panaturog yo, girly, bakit? Ay nawa? Ang mumut anang abak akagawad iti barangay tayo. Nas ka na makibagaya kalag iti kabaranggayan tayo. Anang suporta kanyak iti eleksyon. Masapol ka ding agsyat kayo? Iso mangarod ti kaya da bakit? Iso ti request da. Nangalam nga iti kwarta nga inggatang mo iti arak ng pulutan niyo. Inutang ko pa ilang di Teresina, bakit? Anya? Di ka ka di matanagan. Payadak to magsulduak. Nay, Mari Girlie, napurot mo ti ulo mabigbigat. Kasanumat ngamin, Mare. Nagsyat darandi kang dagiti kumpari na idirabi eh. Ay, wen, Mare. Imay ni Pari Randy, di kalman. Imutang iti arak kang karne. Tay tangarod kat, Mare. Saan pa'y anagrugi iti serbisyo ngam inutang na matan ti sweldo na? Ala, bayaan mo na. Italaang siguro, Mare. Ay, bareng nga, Mare. Talaga ang makaungetak no kasjay lang nga kanayon. Bakit? Agrubata ko. At dati napadag nga aramidin mi barangay hall. Nag-text ni Kapitan kanya kita. Agan-an nagkarandi. Agluto kantong. Pangaldawan tayo, bakit? Saan kayo kadi amangan iti barangay hall? Diyak mo. Agluto ka lata, tapos sigurado. Agdiritso ka nga rod dito, inumalpas ti aramidin nyo ijay, What? Diritso awid, Sana kumpormi man ang ti papapanam.
Amang ano adda masalaw mo akalugaran tayo dita dalan ket sumurot ka manan. Dawatan da kanto manan iti kumkumpurmi dita. Ay na, amok na kitan baka. Sana masapula palagi panak. Ay siguraduam laeng Huwag ka di. Ngalalala. Hindi ko. Girlie, anak. Anya dyan nadamag ka. Nagiinom ka no mo daranday dito'y balayaw. Ay, wan nanang. Isuti inararamid day di na minsan nga aldaw. Anya? Makibagay ka no arod ka dagiti naayat anang suportakin kwa na idi eleksyon. Masapaul amang ilibre iti arak kasta. Wan taiso ka no ti request dagiti gagayim na nanang. Ay nawaw. Ayo na yun day taataaw. Isunsamo ti gimatang iti arak nga ininumdan. Ay wan nanang, agraman pulutan. Ay nawaw. Agsaysayang man iti kwarta day taataaw. Sa dino tinanggap ang palilandi. Dito barangay hall, pare Julius. Ay nawaw. Nag-overtime kayo sa amet, pare. Huwag nga ron, pare. Kaano man yung itisat, pare? Ha? Kaano man yung amang ilbli ka, kunak? Ay, kuha, pare. Jay, awan pa iti suldo may, pare. Ibagak to kada kayo, no ka? Kasta at akat ko kaya ka, pare. Nalakakalayan ang asit gan. Hey, no kasta kumaaming opisyalis. Di bayat ko ba? Si kakit di mo, pare. I-text na kami lang, ano ka, ano, pare. Ala, agpatuloy ako. Sigurado ang makaungit ni Mrs. Kuno mabayagan, pare. Si kamot ganyan, pare Julius. Nakaumay ka mo dito balay. Nalipatak ti di mawat kin ka itay, pare Landi. Ay nawa, anya ti ka sa pulang, pare. Naibos ngamin ti bagas mi, pare. Awanin ti maisaang ya. Ang mga numabalin ti dumawat kin ka. Kagawar kami kin. Public servant ama ko na, pare. Mabilangar. Tamang isuputak, pare. Nayunam, pare. Tamang ano intun umay alawas pa ang makagatang kami. Huwag, pare. Hindi ka matanagan. Pang-5 aldaw titid kuking ka. Ang yaman na kaunay apalilandi. Ayaw. Awan ti pagbabawian niya nga imbutos kagawa dito lugar tayo. Maragtulong ka launay, pare. Ayaw. Naibus magtibagas ititimbaran dila kay. Nangipipanam. Nang tira kadagitimbay nagpatulong, bakit? Ay nawaw. At dadagitimbay din bawat itibagas iti balay tayo. May saditan ni pare Julius, bakit? Anya? Nasya na. Isuan ang tirak lata na. Ay narandi. Datayo mati maawanan no day tagpadpadawat latan ti araramidam. Bakit? Narigat mo. Nagbalinak nga imo. Ang mumut akagawat ak. Naskir ama kibagayak kan pagserbiak dagiti kalugaran tayo. Nga uray datayo matan ti awan may saang nalakay. Kasta ka diti kayat mo asawan Kasta ka diti serbisyo nga ibagbagam Ay na, di ka din agong oit. Bakit? Panunutom laang ang adda tinatulungan ta. Ay narandi. Useless ti kinakagawad mo no pamilya mo ti agbisin. Adda kadila kum abagas, Mari Antonia. Ay nawaw. Kaano na ang madidigimatang kayo iti bagas, Mari Girlie? Ay naibos nga rudan, Mare. Ay nawaw. Nagpartak man anay boss, Mare. Kasano asan ama ibos, kat iwaras mat nila kay ko, Mare. Ay nawaw. Adda kanu nga min napandimawat iti tulong ijabalay, idi awanak, Mare. Ay sos, Mare. No itid na amin, di da kayo mutatan, ti maawanan, Mare. Pagsirbyan na kanu nga ro dagiti kabarangayan tayo, Mare. Ay nawaw. No kasta a serbisyo, awan Mare. Maawanan kayo talaga. Nang runa no kanayon, mate. Ay, saan lang mate babaan ti kwarta, wano material abanag, ti panangipakitam iti makuna a serbisyo, Mare. Ay,
Jak amo iti dayjay nga asawak, mare. Jak amo no anya ti kayat na asawon iti serbisyo akon ko, nana. Serbisyo siguro dagiti pada na amamartag ken sadot, mare. Ay, kunak nga rod, useless ti kinakagawad na no da kami met ti agbisen, mare. Randay, anak ko. Agsweldo kayon sa mo tita. Wala lang. Apay ka di? Kita ti pangus-usaram iti sweldo, Uy, ganina na. Di mo saya nga inti pagbambanugam iti awam mo kais-iskan na. Nalawag ka day, Uy, nanang. numabaleng. Ipadulin mo pa ilaan kan ni bakit mo, tapno saan ka mailawan amang igastos. Amang ano'y gatang mo kay demot iti arak kan pulutan yaw. Ay, adalat tamat at ti budget para iti dayta nanang. Napay, requirement ka di dayta? No may sakang opisyal nanang. Naska na makibagay ka kadagiti kalugaran tayo. Tapno at damang suportakin ka. Ay, nawaw! Pare Landi, naalang ka diti sweldo? Wen, pare Julius. Ay nawaw, mangilible ka nga din na pare. Mapantayo ti tersena pare. May mayat sa amit iti balayo. Ti pag-iinuman tayo pare Landi. Ay, sana mabalin niya pare. At dani bakit ko? San tayo met analaaw pare? Ay, sigurado ang makaungot ni bakit ko pare. Sige nga Lord. Iti sirok ti manggalayangan, ti pag-inuman tayo pare. Uwin kaya, di lang mabalin ti dumawat iti balato ken ka pare. Ha? Unak man arak ken pulutan lang ti ilibre ken ka pare. Kasapulak ti kwarta pare. Pagpliti man kan di bakit ko. O sige, mangtirak iti 500 pare. Di lang mabalin pagbalinim 1,000 pare. Alam malangan. 1,000, tapnawan ti makungkunan pare. Ay no, agyaman na klaunay pale Ulay may salayang, te kagawad akong pale, no kasken ka. Okay lang kanyak pale. Bakit? Sweldo? Ay, nawaw. Daytoy laangan tinabati as sweldo, marandi. Bakit? Amok no manong ti sweldo ti maysa a kagawad. Di nakman luklukwan si Karandi. Ha? Awan ata intulong ko ni tiyaduma ti sweldo bakit? Nang tudak ka dagiti agkasapulan. Agasam ngay dayta serbisyo. Serbisyo iti padam asadot ken manginom. Nagpainom ka siguro mananan niya. Bakit? Gagangay na takagawad ti asawa. Iso anas ka na makibagay Ay na, awan lat amok iti kasta kapanunutam, Randy. Di na kami mawatan mo bakit? Inaldaw nga da ka iti barangay hall. Di nak matulungan iti trabaho iti garden. Inton pa nagsusweldo, awan mabatikan ka. Ay na bakit kas kanayon ko nga ibaga. Gagangay na takagawag ka nga rutla asawam. Ay, no kastamat laang. Nasaysayat no, agresign ka laangan. Ay, sana mabalin Sobra am tumat ti mangilibre ti arak. Pulutan ken merienda. Agraman abasto tayo, iraman mo pa yan. Okay lang kumamat no sagpaminsan. Ngam saan mat, takanayo na mat. Awanan agbisin tayon lakay. Dagiti laangan abusado ti agnumar. Ay, pagbagaan niyo man dayjay arandi, nana. Na, apay ni Randay, girl ay. Managtulong launay, nanang. Anya, ay saus, binagbaga at mat idinaminsan. Isu nga awanan mabati iti sweldo na, ta sobraan na matimang libre, nanang. Kasusweldo da pay laang, ngam awan pay mat inyawat na kanyak. Ay nawaw, Dagiti sadot ken pada na amang nginumanon tinagnumar, nanang. ay nawawa talaga. Talaga nga aglablabos day ta Randay. Day ta ti serbisyaw nga ipanpanakil na. Isu nga rod ka na ayon anapudot ti ulok, nanang.
Awan ti sirsirbi na anangabak iti kinakagawad, ta utu-utuman. Randay, anya ti ar-aramidam, sika. Ay nawang, adda ka di man tinagipulong kada kayo, nana? Sana nasaya at no kasta ti mindset mo, anak ko. Sana na guys, no kaya mo ti agilibre ka dagiti kalugaran tayo. Ngam! Adda kumamot at ti limitasyon na anak ko. Isumot ar-aramidak, nana. Na, apay nga raw nga reklamo ni bakit mo. Wen ata ipilit na muta muna, nanang. Saan na maawatan ti ar-aramidak? Di na maawatan ti serbisyo ang makunakas kagawad. Na, ay nawaw. Dayta, ti pampanakal mo a serbisyo, randay. May isa kayo mo, nanang. Di na mawatan. Isumal ati diskarte. Tablo makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Saan aya ang mabalin, ang makibagay ka? Asaan nga gastos iti dakkel, anak ka? Tapno saan kumamot ang may busti kwartam? No kaya mo ti tumulong, kita umut dagiti deserving, anak ko. Di ka agbalay nga uto-uto akagawad. No imay ka, tapno gumatang ka manan iti arak, ay awanen, naibuson ti lakok nga arak, kagawad rande. Dua buti lang, mare. Itig ko kalagiti ka aruba ming agpalpalibre. Naa, agraman arak, abisyo ti kaaruba, si kamutan ti agas-gastos kagawad. Apay, karaman ka di dayta iti responsibilidad mo, kas opisyal ti barangay? Apay nga min, ay aman nakibiyang ka anton niya. Wen tamasay-sayang laeng ti kwarta iti kasta nga aramidem. Ala, di mo unay ited no kasta adaw dawatan da ka dagiti kalugaran tayo. Pilyem kumamot atay deserving. Saan mo't aday ta agpauto-utukan kadagita kalugaran tayo. Sabagay, anya ko mataamuyaw no may papaniti politika. Kat saan nyo ba'y matanapadasan tagbalin akagawad? Wen, saan ko pa'y apinadas ti agbalin akagawad? Ang si kalaang man tinakitak akagawad nalaka nga ututun dagiti kalugaran tayo. Nalaka ka madawatan. Isuan nalaka laeng may kadagiti kalugaran tayo ti manggundaway ken ka. Pangaasim randi Ag-resign kan iti kinakagawad mo. Ay nawaw, sayang mo, tinarugyak no agresaynak lang, bakit? Isumat lang nga awan mabatbate iti sweldom. Tatunggal ag sweldo kayo kat ikam adagos dagiti dumaw dawat ken ka. Agraman abasto dito'y balay, may raman pa yan. Dayta samot kinakagawad mong ti mangilumlum ka na tayo iti utang. Ah, may lumlum iti utang nga sasawang mo, dita bakit? Katpud no, mat. Ay na, apay ay adi mo maawatan ti kunak, bakit? Kaya't kulang ti makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Kaya't ko ti makibagay ka nagserbisyo mo lang, ah. No kastamat laang, saanan rande, aggarding talatan. Gumatang man iti soft drinks. Nay, naimbag man, tasanan nga arak ti gatangem kagawad. Sana na, tagungot ni bakit kumare. Kano'y naldaw nga agaba kami gapulang iti dahi tabanang. Ay sos, napunwan siguro mutin ani mare. Kasanumag ngamen, tunggal agsweldo ka kasabali at tao ti agnumar. Imbes nga adda ti usaran nyo, ay awanan ta ilibre mutin kadagiti agkid-kid daw no dumaw dawat ken ka pare. Kahit kulang mo ti makibagay kadagiti kalugaran tayo, mare. Wen, sana dakas, no kayat mo ti makibagay kadagiti kalugaran tayo pare. Saan mo't lang adakas, no? Kayat mo ti tumulong. Tidakas na, no ilibre mo't amin asweldoem, ay, agraman abasto ije balayo, iramraman mo pa yon, ay, madiya. Public servant nga ron mo da tao, mare.
Amok day ta kagawad. Ngam adda kumamot ati limitasyon mo. Tano agbalin ka nga uto-uto. No ited mo amin adawaten dakin ka ay awan a. Da kayo mutin ati agbisen. Pare, importante ti limitasyon. Nang runa ita apanawain ta ado ti abusado, pare. Girlie, bakit? Pasensya ka na. Saan na maulit? Gusto kayo kinimara Antonia. Saan adakas ti makigayang kin tumulong? Ng rumbang laang at dati limitasyon. Ay, nasaya at mata nakamiris kan itibidot mo, Randy. Kambalik dahil siya bakit? Iso nga ikan na kumapay ti may sa agundawa. Palubusan na kumanga agserbi ka dagiti kabaranggayan tayo. Ikarik at ilang serbisyo o maiparbang ti ipay ko bakit? Palubusan ka? Ngam kita, ama. Diyak kaya't amakita adagiti sadot ka mamartag man ang tinumber 1 na pagserserbiam dita. Ay saan bakit? Ipaliknig ko nagbalbaliw ako. Palilandi, nagsildo kay sa amit manen. Wen, pare Julius. Set manen apale. Paspailaang ita pare. Ay nawaw. Apay met. Agungot ni bakit ko pare. Nagbaliw kami ten pale. Saan kami akas ka idea? Talaga nagbalbaliw akong pare. Isardeng ko man lang ti panagin inom ko. Tapi mo saan nga isupay apagap-apaan mikin ni bakit ko pare. Ay sus. Kasano nga agsilbisyo ka ngayon kasta pare? Asino nga ito timbang sipulta kay nang ka? Pasensya pare. Agserbisyo klata. Nung saan ako nga agbaling nga uto-uto. Nung maipapan mo iti suporta pare niya. Agdalat tamas siguro timayat amang suporta kanya. Nga oray awan ti kasukat na. Pare. Ay nawaw! Saan adakas ti makibagay kan tumulong. Ngamnas kan laang kumamat alimitaran. Tapno saan amaawanan ti pamilya. Kan tapno maliklikam dagiti tattao nga abusado. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay na, Jobert, narabian ka man na nagawid. Ay nawaw. Amumat ang nagpasadak, Pauline bakit? Oh, ayan nga rutin na pasadaam ngay. Ay nawaw! Daytoy laan! Pauline bakit? May saal daw ang nagbiyahe ka. Daytoy laan tinyawid mo. Nagkapsog ita bakit? Manmano ti pasaheros. Ay nawaw! Imposible mo't No awan ti pasahero, nagawid ka kumaadagos. Ay na, panunutan, noon niya ti kahit mapanunutan bakit? Basta siya, awan ti dagas nga aramidag, period.
Ikanak man iti pangkrudo, Pauline, bakit? Ay nawaw, manula ang tinyawat mo kanyak idirabi eh. Ita, dawatan manan. Awan nga rudin ti pangkrudo. Sano nga rudin dayta? Sapay nagkariakan ni Marinida. Abayadak ti utang tayo iti tersena ita. Saludsudin pa ilang, bakit? Importante ti krudo. Sa anak ang makapasada no awan ti pangkrudo. Di nakarkarong awan ti maiyawid ko. Kaya po, pasada ka, pasada. Ngam manumutla ang timayaw awid mo. Gagangay na, bakit? At danto ka di ti pagswertyak. Kaanon tupay? Laglagi pem. Akurang titangdan ko apagbiag tayo. Iso nga rod nga agpasadak, ita bakit? Barang makatsamba akmat Dakkel sa amin hindi, napasadam, pare Jobert. Manulang, pare Lucio. Ay nawaw, kat na ano ti pasahero ngayon tulad mo itay. Unang, ngam, libre ti plete da. Unay kang pare Jobert, kaputan na pintas in libre matan. Awanin ang pare, malugi ka, sapay nangina ti klodo. Sana kasta pare, mabainak lang hagsingir, kan mangawat iti pamasahe, no napintas. Iso nga ilibre klatan no senior citizen, singirem. Agkudkud ka pa'y amang tin iti discount pare. Wana, tayo supay kumaapang krudo day dya pare. Isumit lagayap anak ko na ni Mari Pauline. Amanula ang timayaw awat mo kinkwana. Libre magamit ti pamasahe iti balasa nga gluglugan king ka. Ha? Tangiwat mo pare. Amang anod na makangag. Nakababain mo. Maditikas ta pare. Agpasada ka. Tapno adda ti usarin ti pamilyam. San atapno ilibrim iti ura asino latitan. Nagpasada ka pa lang erot. No ilibrim at lang. Ay na pare. Agbambanlog ka para lang itawan. Pasensya kan Marinida. Oh, apay Mari Pauline. Awang matyam mo kamasol mo kanya. Ay, saan ko pa'y ang mabayadan ti utang mi ita, Mare? Ay nawaw. Apay ngay Mari. Nakitak mo ta nagpasada nila kay mo idi kalman. Day tangarod ko't, Mare. Pasada a pasada. Gastos a gastos iti krudo ang awam mo ti mayaw awat na. Pinagkrudo namanan ti pamasahe a naurnong idi kalman, Mare. Anya? Ay ni okay lang kin ka, Mare. I-advance ko pa'y laang to'y tangdan ko. Ay, saanin Mari. Bayadam to no adda mapasadaan nila kay mo. Usarin nyo pa'y laang titangdan mo. Sigurado ka, Mare. Ay, uwan Mari. Narigat mat no alaag ti kakaysuna akwartam. Awan tukit di ti igatang yu iti kanan nyo. Ay, nahagyaman ako na, Mare. Hagyaman na, maawatan na. Jobert, agpudno ka man kanyak. Kasangsangpet ko lang. Kung naputot man di ulong kanyak, Pauline, bakit? Wana, tapasada ka apasada. Ngam awan mo't mapasadaam. Diyan ka mo, no agpaspasada ka nga ta. Wano adda ti sabali papanam. Ay nawaw, sa dino kumangay ti daddo maapapanak. Anya tamok nga eh. Awantar aramida kadakas Apay nga rod akurang tiyaw awat mo akwarta kanyak. Wano? Adda sa bali nga igasgastusam. Ha? Awan bakit? Ura sa ludsudom ni Pare Lucio. Ha! Maamwak laeng nga adda ti babae mo. Agsagana ka, Jobert! Awang nga ron. Apay dagulit ka bakit? Pudno ti ibagbagak. Rab-rab, ngagap, apa kayo kanila kay mo, Pauline anak ko. Kasano? Kat pasada a pasada. Ngam awan mo ti maitod na akwarta nanang. Ay no sanak lang ang nagagat ang makitangdan talaga asaan tayon ang makaraman iti naimas ang masida. Sipod nagsubli iti panagpasada na kastamot ten nanang. Amangan no awan laeng ti pasahiros na anak ko. Diyaka mo, no adda ti sabali nga igasgastusan na. Wendo, saan nga agpaspasada ti gagara na? No kasta arumrumwar. Ay nawaw, pagpanunutan mo iti dakas nila kay mo. Isumot lang ti makagapo.
No apay nga agdwa-dwa akken ko na. Agul umbud sa mo tinday ta Jobert kanyak nanang. Ay, sigakit di mo't anak ko. Agimbestiga ka pa, tapno makasigurado ka. Mapanak iti ayan da parilusyo. Isu kati kanayon akadwa nila kay ko. Ha, ang mga no adda ti ammo na dayjay nanang. Sa dino ti papa na, Mari Pauline? Iti man ayan ni parilusyo, Marinida. Agimbistiga akman. Di, kasla NBI gantaw, Mare. Ay nawan, mare. Agsasarunumot ten nga awan mayawat ni Jobert akwarta kanyak. No adaman, manulaang mo. Hindi ka mo, no agpaspasada. Uno, adakit di mo ti sabali at papanan na. Uno, ada nga ti babae nga igasgastusan na, mare. Wano saan? Amang no iliblibre na ti pasahe dagiti pasaheros na, Mare. Ha? Amom ni Joel nga asawa ti kabsat ko, Mare. Kastamot lang ti aramid dayjay. Basta napintas ti pasaheros, saan nan asingiren iti pamasahe. Ay, nawaw! Isu akanayon ti pagapapanda nga agasawa, Mare. Isu ano agdwa-dwa kay ti asawam, ang mga no adamot ten aramidan na akalukwan, Mare. Pare Lusyong, saludsudok man. No agpaspasada mo't laeng ni Jobert. Wan mat, Mari Pauline. Nagpaspasada. Hapay ka di. No kasta nga raw, apay manumbo laeng ay di mayaw awat na mapasadaan na kanyak. Wano, ada ka di sa bali a babae na, pare. Ah, Ada ka di ti amaw, pare Lusyong. dakayo lang tagsarita, Mari. Jakat ti may raman dita. Kasta aya ti kumpare. Kanunungan na ti dakas nga aramid ti gayom na. Ay, kuha, Mari. Ay. Ibagam ti pudno kanyak, pare Lusyong. Ada ka de ti babae ni Jobert. Ay, kuha, Mari. Awan ti babae ni pare. Awan mo't lang ti sabaling agas-gastusan na. Ay, hindi. Ngam? Nung napintas ti pasahero na. Ilibre na ti pamasahe, Mari. Nung napintas lang, Nung senior citizen, nga ni di na pa'y kahit timang iti discount, Mari. Mabain ka nung aming agsinge. Kin mangawat iti pamasahe nung napintas ti pasaheros na. Ay, nawaw! Amo ko no apay nga awan akan na yung ti mapasadaan day ta Jobert nanang. Apay ba ti da anak kaw? Wana, ta ilibre na ti pamasahe no napintas ti pasahero na. Ta mabain ka no nga agsingir ken mangawat iti plete da nanang. Ay, nawaw. Ay, jak amo, noon niya ti adda iti kapanunutan day ta tao. Manumot nga tati na ilibre na nanang. Ay, agsaysayang laang iti krudo nanang. Anya garudan ti aramidem ita anak kaw. Pagsardengam nga agpasada. Saan nanang? Kano ko na mga iliblibre na ti plitay. Adda tinapanunot ko nga aramidan. Makita man no maaramid na pay laang ti agilibre. Jobert lakay. Agrobot ka din. Wan Pauline, bakit? Apay ka di. Orion nakbit tagsagay sayak laang. Ay, nawaw. Adda ka diti papanam, bakit? Basta Orion nak. Agsagay sayak laang ngayon. Agawa ang nga rod, No apay ngamin adi ka pailan nagsagay-say itay, Di mo ka din nakita. Busy anang isagana iti pamigat tayo. Agawa ang nga rodan, bakit? Sayang, ti pasaheros. Aday ka, nalpasan. Kurga. Sa dino ti papanam, aya? Kadwaan ka nga agpasada. Anya? Sa anak kon amakipurdiya. Ta agpasada ta adwa. Siyak ti konduktor mo. Siyak ti agsingir iti plete. Sika ti agmaneho. Nalawag. Makitam, Jobert? Mano nga oras na
kailangan nagpasada ng kita man, nagdakol tinapasadaan ta. Talaga, swerte ka ti biyag ko. Paulin ba kayo? Swerte mo't nga ibagbagam dita. Ti ibagam kit ti. Libre ti pamasahe digiti. Napipintas nga agluglugan ken ka no awana. Ay, nawaw. Saan na purno na ita ba kayo? Italaang man nga imano ti pasaheros. Sika lang, gayam ti swerte. Bakit? Di ka man agin didiam mo sika. Naibaga ni Parilusyo ti aramid mo. No napintas ka no ti pasaherom, ilibrem ti plete da. Ngam no senior citizen, apaw, agkud-kud ka mang ted iti discount da. Ay, saan man? Bakit? No daduma. Mabain ang agsingil. Mabain kang agsingir akong kunamat. Mabain ka. Uray amom nga agungita. Ha, kalukwan day ta, Jobert. Kita ama. Ang mga nuga po iti bain mo nga agsingir. Ken kaililibrem kadagiti babalasang adi mo maam-amaw. Pamilyam tumutla ang timaawanan. Ngimit pare, Paulin, tinakita kiti Francis. Iti iman man yung maalugan pare. Iso ka no ti agkonduktor pare. Anya? Sigang tumangan pare Lucio. Naibagampay kang kuha natin may papaniti libre a pamasahe. Apay mo't nagkatawa ka? Mayat tinapalunot ni pare. Saan kayo na malugi? Tadamat ang tip para singir mo. Lo apay ngami nga imbagampay lang gan bakit ko ah. Ata, makaungat-mat ka na hindi na panadya bala pare. Nagulbud ka kumaa. Si kakit di mo't pare. Pagulbudan lang pailangan mo. Ay, nawaw! Kumusta nga Paulin anak ka? Ada ka di malaang napasadaan yaw? Ada na nang dakkel. Ay nawaw. Mayat ano kasta anak ka? Winana, saan ako na makipurdiya? Yan tangay mabain ka no ni Jubert nga agsingir ken mangawat iti bayad dagiti babalasang at pasaheros na. Di siyak lang ang ti konduktor na nang. Tapno masingir ko amin dagiti pasahero ng aglugan. Ay wala anak ko. Sayang mat no ilibre laang nila kay Mau. Agin babain ka no ngamin day ta at Jubert na nang. No balasang ilibre na laang. Ngam no senior ay naapo, singiran na ka no. Baliktad na talaga ti kapanunutan day ta tao. Ay nawang, mapaya nakailad ka pa ilang di ta, Jobert Lakay, anyat orasan. Sa dino ti papananta bakit? Sa dino kumapay, agpasada tamanen Aginanata pa'y bakit? Sayang ti mapasadaan ta kuma. Inton bigat tumaray. Apay, mabain ka kadi, no kasta akad kadwain ka nga agpasada. Saan nakasta bakit? Oh, apay nga rod, adi mo kayat ti agpasada. No bigat tulatan? Di mo kayat ti agpasada. Sapay, naliday ka. Saan ka naliday? Itanya kung makagapo mo. Uray di mo aklunan. Amuklatan an naliday ka. Ngamin, saan mo ang mailibre dagiti pasaheros mo ababalasang? Kita ha? Ang mga nudumteng ti panawan, ang mismo a pamilyam ti maawanan, Jobert. Kasla saan ka man na makipurpurdi, Mari Paulin? Konduktora kun ita marinida. Anya? Kinapudno na. Sumursurutak no kasta nga agpasada nila kay. Siyak ti agsingsingер iti pamasahe. Ngamen, mabain ken diya ka mo. Uto no lakay kun samare. Mabain? Wano, kayat nalaan ti agpapansin, Mare. Ay, kasla kastamot laangan amare. Kayat nati agpasikat kadagiti pasaheros na mare. Siyempre, kayat dagiti rupat kwarta pasaheros na, ta, makalibrida. Yan ngam to'y asawak mo't nga uto-uto, agasam ngay. Tamabain ki di ka no nga agsingir, mare.
Ada talaga nagiti tao kasta mare. Saan ang maliklikan? Naimbag ko ta naamwak adagos. Tano saan ay amangan numanumot tin ate in palugi day ta adjubert mare. Pare, gumata man iti soft drinks? Anya a soft drinks, pare Jobert. Tay orange. Day ta kadilaang pare. Awan, tay nakaref attitude mo. Ay, nagpasada kayo kadi ka ni Mari Pauline, pare. Awan, mare. Nag-awit kami lang, tamangan kami ipay. Ay, kamayat tada kun doktor mo. No kasta ang mabain ka nga agsinger, pare. Ha? Narigat mo't piman ilibrim aka na yun. Gapo itibain mo ako nang pare. Awan ti mayawid mo. Malugi kayo kan ni Mari Pauline. No saan nga agbayad iti pamasahe dagiti pasaheros mo. Magtigid din nagitig agatahak, mare. Di akong kahit apagsaritaan ta, ti maipapan iti dayta abanag. Ni, naliday ka pare Jubert. Kasanogan kami, pare. Kanayan mo na sumuro ni bakit ko. Nukas nga agpasada ak. Ha? Ay, mayat kit diya, pare. Tapno sigurado masira amin ti pasahirot mo. Saan nakakomportable, pare? Ay, nawa. Gusto lang tara aramida ni Mari Pauline. Narigat nga tati malugyan niya. No sumadutak, saan ako nagpasada, pare? Ha? Pangalaan yung arungeti ka ninyo. No saan ka nagpasada, pare? Diyan mo, wala niya taramida, pare. Nasla sa anak ang makakuti. No kaduan ni bakit kung magpasada. Nasaysayakot lang, no kasta, pare. Tapos numaliklikan ti mga ramit iti kalukwan. Kan saan kayo pa malugi, pare? Dubli purpose ko naman. Mabantayan na kapay. Isasan kayo malugi. Diyan mo, pare. Intun sumaro, pare. Di ka ngamin mga ramit iti kalukwan. San alasayat nga ibagam nga ilibrin iti pasahe. Tamabain ka nga agsingir. Kan mangawat iti bayat. Kalukwan dita, pare. Nagpasada ka pa ilang nga rin kasta. Pagyamana ma. Kasta lang tinaramin na bagat mo. Nung tagduma siguro. Ang mga nakaraman kan, pare. Huwag mo di, pare. Gusto ka. Ni, paypayapayan na kan ni bakit mo, pare. Napunong sa amin tentlugan nyo. Sige. Agpagada nga ron, pare. Tapno makaado kami kan ni bakit ko. Ayun pare. Kitain. Tadi mo ngamin ilibrida kita nga napipintas nga balasa. Singirim ida. Ta isupay mat nga igatang iti kaninyo. Di ka agpaoto, kin agbabain ka iti pasahero mahilig iti libre, pare. Ay, nawaw! Saan adakas ti mangilibre ngam di mo mat kumakanayunan? Nang runa no ammom abasit laang mat ti matmat gedam. Amangan no agbalaw kantulaangan tati pamilyam tumatan ti maawanan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mangdadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay.
Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mangala ka iti kanan nila kay mo sa bet ading ko. Tapno saanan ang masapul nga agluto ka no sumangpet ka. Ay, nawaw! Ay, talagang isuti plana ok manang Rowena. Ano? Sigamat tanti makaammo amang isupot. Ay, bumuludak nga rod ay ti plastic container mo, manang. Wen, mangirwar ka laang dita ading ko. Ay, no! Ay, ti prutas nga'y manang. Ang mga nusaan yung mutlaang ang maibus na ito. Ay kat magala ka ano kayat mo ading ko. Ay, alaag amin nun amanang. Sa nabalay, taado ti kwartayo. Gumatang kayo manay, no kaano akayat yaw. Kung nadamot tinatalgad at trabaho ni Johnny nga anak mo, saan ka nga parikot iti kwarta, manang? Anya? Ado man ang tinyawid mo amakan, sabit, bakit? Ay, kat, adapay ati prutas dito, no kaya maulakay. Ay nawa, nangalaan mo nga kada kita. Iti ayan ni Manang Ruina. Mayat lasing po lao na ti kapsa mo kang ka. Wan, sipod pimusay ni Nanang ni Manang Rowena ti timakder nga inak. Aging ka ita, no adati ka sa pulak, mangtagmay. Eh, siyempre, isuti inauna kada kami ngagkabsat. Sorong bangla nga tulungan na ka, bakit? Una, isumutla ang tibili ni Nanang kenkwana, sakbay a pimusay. Diyak malipatan day jay, lakay. Nanang, awan matgaya man ti makan. Kita dita kaldero, Johnny anak ko. Awan matinagyan ti kalderon. Kasano nga awan? Kano ano matinlutok itay? Nangalalaang ni Antim Sabet iti kanan ni Uncle Mumayo. Kitaan ka tinanang. Uray may sa kutsara ng iso, awan tinapati oh. Ay nawaw. No kasta, inibos manan ni Antim Sabet? Kanain yung aming ikan di kapsat yun, nanang. Iso nga spoiled at nakastami teraramidan nyo. Diyak mo't impagarup nga i-take out na amin anak ko. Niyan ti sabit pa iti kunam nanang. Awan ti pakawanan na day jay. Madimot laang nito dyo aming gangkwana. Kitaan nyo akit na irwaman. Saarin nga gagat ngagtrabaho. Tati adday ti panunot na. Kit adda ka amang ted no adda ka sa pulan na kwarta. Uno anyaman dita nanang. Maditimod ni Johnny nga anak mo, itay may gimatang dito Tersena, Cruena. When tawan na danunan na amakan ije balay ading Lena. Ay, nawaw. Ay, kaindutuan ko mga manang. Na nagluto akmat. Ngam imay ni sabit akabsat ko. In-take out na ba't amin ang ading ko? Ay, amangan no, mairuwam ti kabsat mo, Agbalintuki din nga spoiled ay apaw. Kasanulaangan ngay no, awan ka amang tad. O di agbisinda nga gasawa. Aywan nga agpaiso. No dumawat iti kwarta, ikakmat adagos. So, mati madlaw ko. Nasingpet ka unay iti kabsat mo. Ay, narigat ti kasta. Isudan tumula ang ti kaase no mairuwam da nga adda ka akanayon. Dua sardinas man, Lena. Day talaeng. Una, tay sulaang mo ti umanayan ti kwarta. Ay, madamag kuman. Saan kayon samot na mapmapan iti bangkagyaw? Ay, talagang saanay. Nay, apay ngay. Saan kami nagmula? Ola, sayang may. Adayo mo lang kami. Makapabannog ti agbunag no kasta pa nag-aapi. Ay, kapag trabahuan nyo ngay, ni Manong Mayaw, ita. Mawani na. Agururay kami lang, no, dati agayab. Wano mang purdiya kada kami. Anya? Apayan na sa ludsud mo? Ay, kanayo mo nga minon nga. At dati tao, iti ayan yaw, sabay. Ay, mabitla ang gayam. Tala, tigat-gatang, masardinas, why?
Sa dino tinagapwam, Rowena. Ay, ijay sentro ading ko. Napan ko lang kinasarita ti supsuplayak iti nateng. Ay, wen, malagip ka. Sa magaya maminulaan da sabit ti bangkag da. Ay nawaw, iti anya ko maga po sanda ang binulaan. Nakadamagang matiti dayta ading ko. Di man sabit na mismo tinang ibaga. Anya? Wen, sa dutanda ka no, taadayo. Ay, narigat ka no, ti agbunag no panagaapi. Pangalaan da nga ron iti kalandangay no saan da nga agtrabaho. Siyak manan tinamnamaan da pagdawatan da. Naibos magamon ti bagasta, sabit bakit? Ay, nawaw. Ay, awa na, hindi may isang. Las day tuwin bakit? Sige, sige. Mapanak iti ayan ni Manang Rowena, inton madamdama. Damag ko kat at dati tinulungan na akalugaran tayo. Ay, wine, ni Mario, di tadaya, lakay. Inikan na kano iti kwarta. Agasam man. Wala, taado, ti kwarta di kabsat ko, lakay. Baknang day jay. Mayunam to ti dawaton ken kuha na bakit ah? Wine. Pang bagas, kun pang abastaw, ti dawat ken kwa na, lakay. Janay, kaanakan, umayak man. Agtuga ka pa yan ti sabit. Nagyaman ako, nay. ay, apo. Ay, ada ka din ni Nanang Mau? At dati na pananday ti gayim nanti. Ay, anyang nga oras nga iti panagawid na? Yak pa'y siguradan ti. Ay, awaga man, di ka na ka. Anya? Awaga ma, ta sa lutsuda, no anyang nga oras ti panagawid na. Ta amok mait no anya nga oras ti panagsublik ditoy. Amaw napatag ngamin ti bagakin kwa na kaanakan. Hello, Johnny anak ko. Nakaawag ka mat. Ada ka di pagatang mo. Awan mat kiti nanang. Salud-sudak lang. Nanya nga oras ti panagawid yung kinimanang Lena. Ay, jak pa'y masigurado. Saan pa'y analpas ti laklakad mi? Apay ka di? At danan ti sabit di ti balay nanang. Ay nawaw. Anya ti aramidan ni antem dita. At takano tinapatig nga ibaga na ka. Kwarta manan siguro ti dawatan day tatao. Nanang, anyang iti baga. Ibagam amarabyan kami. Agruam day tatao. Kwarta sigurado ti ibagana. Asino dya kinasaritam nga, Rowena? Ti anak ko, ading Lena. Adda ka numanan ijay ti kabsat ko. Anya? Kwarta siguro manan ti dawatan na. Ay, talagang spoil ti kabsat mo. Uwan nga rod. Saan matan nga agagat? Nairwam. Tasipod pimusay day dinanang. Siya kung titimakder nga inana. Siya kaamin timang tadi ti masapsapul na. Aging gaita nga da asawa nan. May samot day tang asawa na. Adamo sadsadot na ah. Nairwam da ngamin atunggal agdawat da ket adda ited ko. Kaputa masyanak ba't kadakwada? Ay, basol ko matlaeng. Manang nga asi ka ngamin, Manang Rowena. Tidakes na, ay abusado mat, kan spoil dya kabsat mo, kan ti asawa na. Anya tigagaram, sabit ading ko. Ay, kuang ngamin, Manang Rowena. Anya, idiritso mo, taado pa'y tinaskan nga aramidag. Ay, naibus ngamin, ti bagas men. Ay, una yan ading ko. Agraman bagasyo, syakmanan, ti gumatang. Awan pa ngamin ti kwartami ita, Manang. Kasano ko mga min, katsadot kayo mat iti asawam. Awanan ti maisa ang may, Manang. Pasensya ka na ading ko, ngam awan kwartak ita. Anya? Ay, imutan naksamot to nakabsag mo. Ay, saan ko nabasol, nawan ti isaang yo. Napigsa kayo pa'y mat kanila kay mo nga agtrabaho. Anya nga itararamidan yo. Agkulkulong kayon sa mat iti balay yo. Inton maibos ti bagas yo, siyak ti pagdawatan yo.
Saan ko apit-pidutan ti kwarta nga itad ko kada kayo? Agtrab-trabaho ak matlaang. Nagadulakit din nga ibagbagamay. No sa bali a tao, tulungam. Mangtid ka iti kwarta. Ngam no siya ka mismo akabsat mo, imutan na. Mano atawan matan anagan ano sa akading ko. Panawan matan tapno agagat kayo iti asawam. Apa? Nagaduman nga ibagbaganan. Talaga nga ginsisingpot day tarwen. Anyat ko nam. Day ta best friend mo, Lina. Agin sisingpot mo. Anya? Awanan ti may sang may. Ngamawan ti kunanang agpabulod. Ano sa bali a tao, adat kwartana. Ni Marion tu paya kalugaran tayaw. Inikan na iti kwarta. Saan na mo takap-kapin ano day chay? Nalabit, nauma ni Manang Rowena, Manang Sabit. Imot kit diya. Nalaeng agpalastog day ya tao. Aggagat kayo mo't ngamin manang. Narigat mo't piman na ano ni Manang Rowena kanayaw, tinamnamain nyo. May saka mo. Kasi ito tinapat patigaya. Kalugaran, adi na mo't kapkapin ano, wano siya, kakabsat. Sige man? Day tati rigat ti maadan itis polda kabsat. Ha? Andi di ko nam? Mulaan nyo kit di nga mintibang kagyo, Manang Sabit. Isupay mo't ano at na maapit yaw. O di adda isukat yaw iti bagas. Mano nga itintod ti kabsat mo, sabit bakay? Sana nang tidla kay. Ay nawa, apay nga. Ha? Iimot day jay Arwena. Kung sa bali a tao, tulungan na. Yung musika mismo akabsat na, saan naman kay? Ha? Bayam atag palastog mo't piman, no isuti kayat na. Saan lang nga may sa ti aldaw? Addan to ti aldaw akasapulan na ti tulong ta. Katintong dumteng detangal daw. Talikodan tama ta, bakit? Ay, talaga ah! Ha? Aramiden tamat kenkwanan no anya ti aramiden na ita. Ha? Mapanaklangan iti ayan ni Nanalagring. Mapanak bumulod iti bagas talakay. Nakaumay ka ba't sabit? Anya ti masapul mau. Nanalagring, bumuludak man iti bagas mo? Anya? Awan nga minon ti maisa ang minana. Ay nawaw. Awan ka ditin mulay yung anatan. Awan pulos din lako yaw. Ay, ko nga minana. Natay dagiti mula may. Napistida si ka. Pinadas kumut ati nagpatulong itibak na nga kabsat ko ang di namut kayat ti tumulong nana. Anya? Dito ti pudno nana. Imo ti kabsat ko. Angam no sa bali a tao, ay tulungan na. Ngam no siyak amis mo akabsat na, imutan na. Ay nawaw. Saan ada saya ti kastang augali ti may sa akabsat sabay? Ay, day tangarod kat nana. Awan ti kaasin na. Day talaang agpalpalastog ti paglaingan na. Kundi tulong ka no day ta Arwena kadagiti kalugaran may ngam no kabsat na ay di na matulungan nana. Ay adaman damagakan ka Lena. Anya day ta Nanalagring. Kundi tulong bagayam tabak ng agayam mau. Sino kadakwada nana? Ay kani Rowena Baknang day tasan ka day. Ay nawaw. Kasanumot na ibaga yung may tikas tanana. Imay nga mindi sabay takabsat na ije balay idi na palabas. Bumulbulod iti bagas tanapisti ka no ti mula da. Kert awan igatang da iti bagas. Ngam awan ka no ti kunati kabsat na tulungan na ida. Ala, inulbudan na kayo manan day taasabit, nana. Saan apod no anapeste ti mula da? Kasano ko maama peste, kat saan damot anagmula, nana? Sa maysa, ay nauman ni Manang Rowena. Ta isumod lang nga iso tinamnamaan di kabsatnan.
Ay kuray asino mo't anana. Asino ti mayat amang tulong iti tao asadot. Ay uray kabsat mo no sadot. Baybay amditan nana. Imay ni nanalagring idi na minsan nga aldaw, manang Rowena. Ibagbaga ka numot di kabsat mo, anapeste ti mula da. Ngam, awan ka no ti kunam at tulungam ida. Ay nawang, agar aramid man ang ti istorya day dya tao. Ay talaga, sika pa yun ti rumrumwar adakes kadagiti istoryana. Ay hindi tangarod na ading ko. Saan lang nga spoil ti kabsat ko? Nalaing pa'y nga agaramid iti istorya tapno laeng agrupro pa na dalos. Kad, anyang harod nga ti planong ita. Mapanak iti ayanda. Agsarita kami iti nalapat iti dayjay asabet. Anya pa'y lang ti aramidom dito'y balay manang Rowena. Kalpasan ti aramid bukan niya. Imayak, takayat ko nga ibagaken ka. Ano ag istorya ka kadagiti kalugaran tayo ket pudno ti istoryaem. Di ka agar aramid iti inuulbod nga istorya tapno si ti agbalin analintag. Ay nawaw! Pudno mo tatultulungan ti sabali a tao. Ngam no siya ka mismo akabsat baw. Di nakpay mo't matulungan. Wen tasaan mo deserve ti tulong ko. Mano atawanan asyak ti mangipapa ay kadagiti masapsapul mo. Uray ita anak ki asawa ka. Ngam, anyat inaramid mo. Inabusom mat. Umanay mat siguro ti mano atawan asyak tinangted iti masapsapul mo ading ko. Anya? Maasyanak ka na kayo. Ngamjak kayat ama spoiled ka ading ko. Aggagat kayo ngamin tapno romang ay matibiyagyo. Laglagi pam. Saan ko apid-pidutan ti kwarta, sabi? Muston, no di mo kaya ti tumulong, di kan sumanaw. No sa bali at tao, kaya't mo atulungan. Awa mo ti mabali na. Tapno ibagakken ka. Amin a kinabak nang mi amakitkitam, kat bunga ti gagat, banog ken sakripisyo mi. Isu nga uray kabsat ka, no sadut ka, di mo namnamaan at tulungan ka. Awan may ruwam ka no kastalaeng. Kasano nga rudan no matayak, di agbisin kayon iti asawam. Diyak maguskon ti ugali day takabsat mo, sabay. Hanggang panagkunakot. Husto ni Manang Rowena, mayaw lakay. Ay nawaw. Husto ya tumulong iti sa bala tao. Ngam si kakabsat na, di na ka matulungan. Ay, mano atawan mo't piman, nga iso ti timultulong kadatalakay. Naumamot siguro na, tamakit kita na nga agsadsadot ka. Anya, siya laan. Iraman mo mutabagim Ay, sige! Ay, padatan mo asadot na may. Ano saan tamano natin, mula lakay. Mulaan ta ti bangkag ta, tapno saan ta namnamaan ti tulong nga ito di kabsat ko abaknang. Kung pa'y sumupiman, pudno ti naibaga ni Manang Rowena. No anyaman ti adakan kwa na ita, ket inrigrigatan na dayjay. Anya nga ron nga tigan mga sawon, sabay. Manipod ita lakay. Agkagagatan adwa. Tuladon ta tinaramid ni Manang Rowena. Tapnaw, rumang ay may tibiyagta. Ay nawaw! Saan aga po tada si dadaan at tumulong kada tayo, kat agsarot-sadot tayo maten. Tulungan tayo kumamat tibagi tayo, tapno agprogreso mat tibiyag tayo. Ngamin, saan nga iti amin akanito kat ada si dadaan amang tulong kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.
Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! O, kumusta ngay, Beshi? Ada ka din na-apply ang matrabaho? Awan pa'y nga rod, Mia. Kasanumot nga min, saan naka-qualified ka dagiti nakita ka hiring. Ada nakita ka hiring, Besh. Tilitsunan nga si dag iti pagtrabtrabawa. Anya di kasapulan da, Beshi. No sanak ngagkamali, agkasapulan da iti cashier. Ay, ang mga no sa anak man apasok iti qualifications da. No syakti si ka, ipadas ko ti ag-apply. Anya tamom ngay, ang mga no magustuhan da katibos da ijay. Damag ko ka, ti akin kuko amis mo ti ag-interview. Ala, kasla narigat, Beshi. Ay nauhaw, isaganam kit di ti biodata am tag-apply ka. Naimbag nga daw yu, ma'am. Ay, sa anak ma'am. Saan asyak ti boss ditoy? Empleyado akmatlaang. Ay, ada ka di masapol mo, ading ka. Nadamag ko ngamin nga at dati hiring yu. Agaplayak ko, ma. Ay, agtugaw ka tayo taurayom ni boss, madam. Ay, sika ka di tagaplay cashier? Owen, ma'am. Ina, tinagan ko. Ay, manang kura, kunamlatan kanyak ading ko. Short for corazon. Ma-interview dak nga tati boss yu ita, manang. Uwan, sigurado da ita. Ngamen, nag-resign ti sigud a cashier na. Apay mo ta nag-resign, manang. Saanan ang makaanos ading ko? Anya nga min tinagan mo, basang? Siyak ni Ina, madam. Panagkunam ka diket kabailam ti trabaho ditoy. Owen, madam. Ada ka diti experience mo? Awan pa'y ma'am ngam willing to learn mo't kit di. Nasayat mo't nga rod no kasta. Okay, mabalin mo ti mangrugi inton bigat. Agyaman ako unay, madam. Alaam to kan ni manang kora ti uniform mo. Mangtidak mo't laang iti booklet ken ka. Naska nabasaam, tapno amom ti araramidom ditoy. Nadya kaya ti trabahadora sa doon. Nawatam. When, Madam Gigi. Kumusta ti interview, Ina? Nasayat mo't manang kora. Apay nga ron kasla di ka makaisam. Awan mo't manang. Mabalin ka di nga alaag ti uniform ko. Tikunan ni Madam Gigi kat alaag kanuken ka manang. Ay, uwan. Ada iti locker. Susim. Kaano ka amang rugi? Intong bigat manang. Sa paam ti umaya, tapno saan ang makaungat ni Madam Gigi kan ka. Istrikto nga min ni Madam iti oras. Saan ang mabalin, amala daw ka. Nasa pakalaunay mo't ina anak ko. Anya nga oras si trabaho maya. Alas 7, tatang. Ngam naskan ka no masapaak. Ta istrikto ka no ti Madam mi. Kastaya. Wen tatang. Ure, makaturturog kay ti trabaho. No kasjay amanggag mo ti boses na. Ay kat, makariing ka tatang. Iso siguro mo ti kinatao na anak ko.
Daimbag man, tamayat kag trabaho nga ora istrikto ti boss mo. Tawan mo ti pagpilyak tatang. Ipadas ko lata Kat no saan kami nga agklik iti dayta boss madam. O di agresign na to. O sige. Awan tinakas na no, ipadas mo anak ko. Aramidem ti kabailam, tapno maayatan ti boss mo ken ka. Si kagam ti baro ang kasyer. Wen manong Jaco. May bagay law na kang katinagan mo nga ina. Ay nawawa. Agsubli ka kit di ti trabaho manong. Amangan no makita na ka ni boss madam. Kat makaunget. Awan ti pagdanagam, tawan ni boss Madam Gigi. Adda tinapanan na. Anya? Awan ti stricto boss tayo. Isa mabaling nga aramidan tayo ti kay tayo. Makuunget na sigurado ni madam Saan to mapasamak dahi ta? Kung saan na amaamuan? Di ba kali? Tanood daw ni boss. Napartak mat tigaraw tayo. Itatawan, medyo ang ginanatay mo't basita. Saan tayo magpalugyan niya? Among kadiina? Ti anya Jaco. Kanay na pagsasawan ni Madam Tisigod akasiridi. Isu ang nag-resign siya. Wala mang rugi ka man na manong Jaco. Kaslapot-put nganak mo. Ay nawa, saan ka but-but ngayon? Ibagbakak lang tipod no. Di na kami naanusan ti ugali ni Boss Mata. Oras siyak tuba. Tsak maawatan ti ugali dahi taabos tayo. Saan mo't siguro nga agunget no awan ti makagapo manong Jaco. Hadda man uno saan. Agungat lataray ta. Amom ka di. Ano kasta a bad trip? Kit dagiti empleyado na ti pangipapasan na. Unak nga ron. No makabiro ka kiti sa bala pagtrabaho ak. Talagang agrisay na amat lang dito. Kumusta ti trabaho, ina? Ay nawaw. Da kayo mo't gayam, madam. Kasla nakigtot ka man. Apay ka di. Okay lang, madam. Anyang amin ng tibagayo? Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Saan mo't anarigat ti trabaho, Madam Gigi? Sigurado ka Tano di mo kabailan, mabalin mo ti agsapol iti sabali a pagtrabahoam. Sanak mo tamarigatan, madam. Kinapudno na. Ma-enjoy ko unay ti trabaho kita. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Tapno maaramid mo nasaya at dagiti rumbeng nga aramidom ditoy. Owen, madam. Ornosom talistaan mo. Bilangan mo't laeng numano ti koleksyon, taited mo kanyak sakbay nga agalas 5. Sigurado makompleto ti kwarta. Jak kayat ako kupitan na. Owen. Owen, madam. Kumusta man ti trabaho, ina? Tunggal agsaon ni boss, madam. Madandanagan Mia. Oh, apay ang madanagan ka. Ungtan na kakadi? Saan mat? Ngam no kasta nga agsasao. Madlaw nga istrikto, beshi. Saan pa nga umisam? Agbutang ka talaga no manggag mo ti boses na. Anong sampay, beshi? Mayroam kanto ka di. Amom ka di itay, beshi. Inungtan naman ng timay sa katrabawak. No pampanunutek. Kastapod no ti ibagbaga ti daduma akatrabawak. Nga uray awan ti makagapu kat agong unget latan. Ti anya ka no ang makagapu ngay nung tan na ti katrabahuan, beshi. Day tati ka mo. Taadayuak, idi madamang agong unget ni madam. Isu atsak na awatan timbagana. Oh, madlagayang, beshi. Sigurado nga da makagapu. Awan mat siguro ti tao nga agunget no awan mat ti makagapu. Apay analagaw kasi ka, Jaco. Natrapi ka kami, anang kora. Sapay na sapa asimmangpad ni boss, madam. Ay nawa, no kasta. At dagaya mo ni Madam Gigi ito opisina na. Wen, itaypay. Ay, sos. Kasano pa yan dahi ta?
Ay, kat isaganam tilapayag mo No, apay nga minanaladaw ka Traffic nga road. Agpalawag kanto ka ni Madam Gigi. Sigurado amakangag ka manan kan kuana. Isungado tag resign. Ta stricto launay dahil ta Madam Gigi. Sa nga pulo lang ang minuto manadaw ka. Agungitin. Uray 1 minute laang dayta. Big deal kan ni Boss Madam Jaco. Sigakit di mat. Manon abulan mo dito yung kasta kalata. Apay anala daw ka man din, sika, Jaco. Traffic ngamin, madam. Basol nga rod ti traffic, Saan ba, madam? No amo ma-traffic, agreeing ka na sapsapa. Diyak kaya ti kasta pa nagrasrason mo, ha? Traffic pa ilaang magtipabasulam, iti kina-irresponsablem. Pasensya kayo, madam. Saan na maulit? Kasta ka na yun ti ibagbagam. Sana na maulit. Ngam! Kalpasan ti manungaal daw, maulit tumanan. Madam. Last warning mo da ito yan. Ah, Agsubli ka ni ti trabahom, taado ti orders ita. Diyak kayat nga cellphone ka, kabayatan ti panagtrabahom. Naladaw ka lang nga ruden? Wala. No oras ti trabaho, agtrabaho kayo. Nalawag! Makapadanag man ang Cora. Ay nawaw. Awat ti rumba nga pagdanagam. Basta aramidam ti papaaramid ni Madam tapno saan ka maungtan. Amom, 10 minutes laang analadaw ni Jaco. Ngam kastaunay nga ungat ni Boss Madam. Kasano? Kitkas laawan mat manaknagam day jay adya ko ading ko. Nabayagan ditoy. Ngam kastapay laang ti aramid na. Inton maungtan agrire. Ibaga na anak kaungat ni Madam uray basol naman. Kasanon no, siyak ti sumaruno nga ungtan ni Madam. Inaldaw samot nga daong ungtan ni Madam. At ka di basol mo? Wano dakas nga inaramid mo tapno ungtan na ka ading ko? Awan man ang Cora. Oh, no kasta nga rod. Awan, di rumba nga pagdanagam. Ni, Manong Jaco, inalamot tan dagiti gamit mo. Agresign ako, Nina. Ay nawaw, apa yan? Pinapanaw nakakadi ni Boss Madam? Saan? Hindi akong kaya tagtrabaho iti dahito lugar. Anya? Ang mga nusikang tungo ti sumaruno pagpupudutan na. Nawaan ako. Awan mo ti amok a makagapo. Among ba dahito ang Madam Gigi? Ora awan ti makagapo. Agong itlata. Awan ti pakawanin na dahita. Anya? Oray simple abanag, pagbalinin ng aisyo. Nariga ti madan iti boss sa kasing kuwana, ina. Mia, yaramidan nakman iti resignation letter. Anon ti resignation letter, Ina? Agresign ako ni ti trabaho, Pesi. Apay mat. Kabutang mo ti boss mo? Kasano no siyak ti sumaruno a pagpupudutan na ita, tanagresign ni Jaco. Anya? Awan ka no ti pakawanan na dayta. Apay, ada ka di inaramid mo akalukwan, Beshi? Awan mat, ngam basta. Yaramidan nak iti resignation letter ko. Agsapulaklatan iti sabali a pagtrabahuak, Beshi. Anya? Anda din na damag ko. Nag-resign ka kano iti trabaho, inaanak ka. Saan ako na naragsak iti trabaho, tatang? Adumot lang iti negative comments iti dayta a boss mi. Ay nawaw, kanayon layo nakastatibag ang anak ko. Stricto unay, tatang. Ay, adaya mo't tibos asaan nga istrikto. Nagpaaramid ako niti resignation letter iti gayom ko, tatang. Pagpanunutan pa yan na saya dahil anak ko. Di ka nga minagpa-apektaw ka nagiti mangmangag mo. Nang runa pa yun, saan mo mo't anapanagnagan?
Tang, nag-resign ni Manong Jaco. Kat amangan no siyak mutun ati pagpupudutan ti strikto a boss mi. Talaga amaungtan ka, no adda ti kalukwan nga aramida manakaw. Ngumlo awan ti basul mo. Anya kumangay ti pagbutngam. Asino kada kayo ti kayat na ti sumurot iti dayjay at Jaco. Itayag na lang ti imana. Talaga makaungutan ni Madam Manang Cora. Kasanumat nga min, day dya ko. Agreklamo no mabagbagaan, uray basol naman. Nasayat matkit di ta nagresignan. Narigat nga tati may ramraman anya. Sigurado kayo kadi? Adiyo kayat ti sumurot ken kuana? Yan tangayawan mo ti sumungbat. Okay, mapana ko ni ti office ko. No asino ti kayat na ti agresign, agdiretso kayo lang iti office. Nalawag ka di? O sige. Ituloy yo ti aramidan nyo. Agseryoso kayo iti trabaho yo, no diyo kayat ti maungtan. Mapan ka kano iti office ni Madam Gigi, inaading ko. Ay nawaw, apay kanuman ang Cora. Ada kano napatag nga ibaganakan ka. Ala, awan mo ti amok nga inaramid ko Manang Cora. Kompleto mo ti intud ko a collection idi kalman ken kuana. Sigakit di mat. Saan nakangaungtan ni Boss Madam? Apay nga ro da masapol nga iti office na ti pagsaritaan mi. Relax laan ko nakmat. Nasaya at abos ni Madam Gigi no nagagat kan responsable kamat nga empleyado. Adaman ng tinungtan na itay Manang Cora. Ala, amangan no siya kunti sumaron no. Ading ko, di ka agpa-apekto iti negatibo nga ibagbaga dagiti katrabahuan tayo. Ngamin, isuda ti ayan ti parikot. Ore agrup pa nga istrikto kan naungat ni Madam Gigi. Nasayat day jay abos. Panagkunam kadikat, agbayagak pa'y ditoy no saan anasaya at ni Boss Madam Gigi. Kumusta ka, Ina? Kumusta ti trabaho? Main-enjoy ko mutlat ta, Madam. Magustuak launay ti kasta sungbat mo, balasang ko. Ha? Manmanula ang ti empleyado a seryoso ti trabaho da. Agyaman ak unay ta, maapresyaryo, Madam. Pangaasim, tadi ka agbalin asadot. No trabaho, trabaho laen. Di mo na yunan iti kalukuan. Ta, makanggig ka talaga kanyak. Owen, Madam. Kastamot ti araramide. Pasensya kayo no maminsan. May ramraman kayo iti ungit ko kadag iti katrabahuan nyo nga irresponsable. Narigat nga min no baybayak ti kasjay nga araramiden da. Agasem, agsel-cellphone da, kabayatan ti panagtrabaho da. Nudaddo ba, maladaw da. Nasken ang madisiplina ti kakasta nga empleyado. Maawatan kayo, Madam. Oh, ato pasarabok para ken ka. Inikat mo ito yung tinaduma ang katrabahuan nyo. Ay, no, wow. Agyaman ako na Madam Gigi. Awanan niya man na. Isaga na munti collection, tamasapa tayo amang rikip ita. Kasangay ngamin ti anak ko. Nay, nangalami ti buko pa, Ina. Pasarabo ni Madam Gigi, tatang. Ay nawaw, bayat Kasta unay ti danag ko. Itay pinaayaban nak iti office na, tatang. Kung naklakit din noong tanak mo. Ano kasta? Saan mo nga intuloy ti nag-resign? Saanin, tatang? Kat kabayatan ti panagsarita mi ka ni Madam Gigi itay. Naamiris ko. Husto lang nga agbalin nga istrikto. Tapno madisiplinaan dagiti empleyado na. Kan nasayat mo't gaya mataon ni Boss Madam Gigi, tatang. Ay na, kunakto magaming kan kanak ko.
Nuar aramidem anasaya at itrabaho. Awan, tirumbang pagdanagam. Wen nga rod tatang. Wen, kamali akmat laeng. Tanupatpatsik ti negative nga ibagbaga dagiti katrabawak. Nga uray jakmat ammo ti husto ang napasamak. Siyak ti lugi, tatang. Gusto ka, anak ko. Iso enton sumaruno, timbang pa yan nasayaan. Dagiti mangmangag mo. Sakbay nga agdesisyon ka. Okay? Ay, nawaw! Sakbay amamati ka kadagiti sayang gusang, amuampay nga umunano anya ti pudno a makagapo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.